Ena Luke wase e 2, na tikina saka e 14. Nodra sota ko ira na matasere levu mai lomalagi. Ni sa tadu ko koya na Tui ni Mesaia, na Mesaia na iVakabula, na Tui ni sautu kei vuravura. Sa nona na Kalou na vakarokoroko, na veiyasana e cake sara, sa veivinakati rawa ko ira e vuravura, sa lomani ko ira na tamata. Tawa na vanua ka vura. Tabu saka yani au vakarokoroko tiko ki na vanua vakaturaga o Ra. Ka sega wale ga ni da tiko i ke ko i keda eda tamata bula vata kei ira na lewe ni noda matavuvale. Au vakabauta ni ra tiko vakayalo vata kei keda e lelevu era diva tu me ra bula donumaka na gauna oqo. E cavuta na iVola Tabu era sa tiko vakavolivoliti keda na agilosi e vaka na o era sa vakaraici keda tiko. Dua mada na noda vakasausau ki vei ira na agilosi. Praise God, hallelujah, Hosanna, amen. For their presence with us this morning. Ni sa lewe bula vinaka na turaga, na marama. Kemudou saka na tikotiko vakaturaga vakalevu e va. Vakarorogo tiko ki na lotu, ki na vanua, ki na matanitu. Au kila ni donu me lako mai na turaga na qase levu vakatawa tiko, se na turaga na vunivola levu, se ko ratou i valenivolavola liu. Na Uluvatu e 40 na siga, 40 na bogi na nona masumasu ko lolo. Sega beka ni yacovi kemuni noqu mataqali. Kemuni 90 na siga. Gauna sa oti kina era kerea tale eso me toso. Toso tale na 10 na siga. 50 taucoko na siga na bogi. Sega na kana, sega na gunu yaqona, sega na vakatavako. Au tu cavuta tale ga vei ira, kua tale ga na ivalavala ca. Dua mada na noda vakasausau. Ena gauna oqo, 13 na valenilotu na Uluvatu era masumasu tiko. Au kaya vei ira, ni cabe ki valenilotu, 10 na kaloko, 12, 1. Ni nanumi Ra tiko ena koronivuli levu, Ra High School. Dua mada na noda vakavinavinaka, era lelevu era tiko vakayalo, era nanumi keda tiko mai. Eda sa vakanananu tiko e dua na uca lailai ga. Veigauna kece ga e caka kina na loma ni Kalou, there is always a test of faith. So sa raica sa vakavesuasua sa lako. Sa rawai o koya e dua na uca. Na uca oqo sega ni uca dina. E nakita na Kalou me vakatovolei keda. Ko na tu cake se sega, ko na lako se sega. Turaga vaka na partner, tukuna vaka, toka dei, toka mau. Toka dei, toka mau. Okay, hallelujah. Hosanna. Amen. Praise the Lord. Oi, noqu mataqali, a cava sa mana tiko kemuni? Hallelujah. Hosanna. Amen. Vakasausau mada, vakasausau, vakasausau. Sa bula na vanua ko Ra. Ka 12 ni Okotova, 1835, cabe na lotu Waqa na Icina. Sa vakarau tu yaco mai na kai valagi, sa tukuna na turaga bale tu ni au, dou cicivi qase mai Delai vata kei ira na kai Levuka ena vuku ni vanua ko Bau, me ra mai tiko tale ga. Ratou wawa tu mada na kai valagi, ra sa qai lai kau mai o ira na qase tawa lotu qo. Ko ira na kau ni kai Tailevu, kai Bau, ra sa lai toka ya mai na Lakeba. Dua na kena sulusulu ka duru tu qo. Au sega ni maduataka. Ni sa vinakati me ra moce e vanua, qai sega na nodra vale. Sa qai kaya o Daulakeba, kemunu lea turaga tu ni au, e tiko ga dua na neitou volau. Ratou sa bau lai moce mada ga kina bogi nikua. Ratou lai moce kina kai valagi, ratou tawa moce rawa ena rua ka. Kati na namu, cuki ratou, cukiraki ratou na pokaloa. Kemudou sa noqu mataqali na iTaukei ni mataivalu na Vokaloa. Eratou a yaco yani na qase me ratou lai veivuke vei keitou na Levuka na ivalu mai Lakeba. Ena veiwekani mai Bau, na vanua vakaturaga o Ra. Emeni. Au sega ni lako mai vakacalaka eke. Lewa ni Kalou noqu lako mai qo. Tou vakadidigo saka tiko na lewe ni komiti e cake ni yasana vakaturaga o Ra, na vanua kei na lotu, me ratou raica e dua na yaca e ganita na soqo oqo. Ia, dina ni a sureti na turaga na qase levu vakacegu mai Okaladi. Mai dua na nodra osooso vakasauri, sogota na Yalo Tabu na matanikatuba ya. Sa qai dolava vei na italatala Apete Toko. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu Jiova. Vinaka vakalevu Yalo Tabu. Dua mada na nona vakavinavinaka e lomalagi. By the way, Vice President vakacegu, Ratu Meli Sakoru, vinaka vakalevu nomuni tiko oqo. Sa isosomi ni President nomuni tiko. A dau tale tu ga ni basika o ira na qase vakacegu. O ira sa ivalu oti na ivalu vinaka, era ciciva na cere, era taura matua na vakabauta. Era waraka na isala vakaturaga e solia na Kalou vei ira. Era sa vakadinadinataka ni ra sa curuma oti na yameyame ni bukawaqa ni Yalo Tabu. Nikua e sega wale ga ni bibi na ika10 ni siga. E bibi tale ga ni sa vakarau vakananumi tiko na tu vata i koya ni lotu. 50 na yabaki. Ia ni kila na vuna ka tu vata i koya kina na lotu. Baleta na vanua vakaturaga o Ra. Lelevu vei kemuni e sega ni kila tiko. Okay, ni vakasausau rawa ni bera niu tukuna. Cabe na koniferedi Australasia me marautaka na yabaki ni 100 ni cabe ni lotu. 1835 ki na 1935. Vakanananu toka na qase na italatala Arthur Lelin. Gauna eda kila, koya talatala qase Ba Nadroga. A vakananuma me cakacakataki vakatotolo na tu vata i koya ni lotu. Kakua ni ra lewa tiko vakasivia na italatala kai valagi na vanua oqo kei na kena lotu. Me sa transfer na lotu ki vei ira na qase ni Viti era italatala. Mani kacivi ira na matanilewe ni lotu ka kena iliuliu tiko oqo, Ratu Nacanieli Rawaidranu, gone turaga na Tui Navatu. Dua mada na vakasausau vei kemuni na kai Navatu. Sa vakatututaki me tu vata i koya na lotu, qai leqa e rua na ka. Na imatai, e dinau tiko na lotu Wesele kei na lotu mai Australia, 600 na pauni. Kena ikarua, me dua na ilavo me tekivu kina na koniferedi. Me kakua ni lailai mai na 500 na pauni. Ni na soqona ga ono vata kei na lima sa vica? 1100 na pauni. Vakasausau mada, 1100. Ra qai bole na yavusa kai Navatu e Viti. Me ra sa kumuna na ilavo oqo. Duri kina e dua na isoqosoqo vakatokai Toko Farmers. Ka ra kauta mai na yaca ya, nona papitaisotaki o Jisu, sa cabe i vanua, kaya na iVolatabu, sa qai kasei rua o lomalagi. Sa qai vosa mai na Turaga na Kalou ko Jiova, o koya oqo na noqu gone ni toko. Koya sa dau vinakati koya vakalevu, dou rogoci koya. Sega ni vakacalaka na kena vakayacani au o tinaqu me yacaqu o Toko. Au lakovi kemudou tiko mai na noqu mataqali na wekaqu na kai Navatu, na kai Bau. Sega ni vakaio wale o Tui Navatu vata kei ira na nona yavusa. Era vakaio me ra kumuna na ilavo levu qo. Ka ra kumuna tale ga e 100 na kamunaga lelevu. Me cabe kina na lotu e Viti, na Australia, kei ira na mata ni katuba vakaturaga na noda vanua, me kerei me sa tu vata i koya na lotu. Dau cavuti tu ra ni ka ca. Wrong, cala qori. Ra ni ka vinaka. Ke sega o ra, sega ni tu vata i koya rawa na lotu. Cakacaka ni Yalo Tabu ena vuqa na gauna, tabu saka ni vosa bibi vei ira na tamata era dau okati ni ra lolovi ra, sega na ka tu vei ira, vaka era beci, e beci ga na vale ni manumanu. E beci ga o Peceliema, e beci o Nasareci, na volau. E beci ga o Jisu, e lolovi ra tu ga na bula. Qai laveti koya cake na Kalou. So ga balavu tu mai vei au. Dodonu me vakatokayacataki na tu vata i koya ni lotu na vanua vakaturaga o Ra.